Sion i ofyn iddo fe am atgofion y Nadolig pan oedd e'n fach. Yr un oed â ni. Dera, Martha. Oes hi, Mara? O, helo, Mowref! Greta a Martha, dewch mewn te. Wel, dewch mewn fan hyn te. Nawr te. Wel, eisteddwch lawr y ddwy onoch chi nawr te. Er mwyn i ni gael siarad. Ni wedi dod yma i ofyn am y Nadolig pan o'ch chi'n fach. Wel, wi'n cofio cael papur ysgrifennu Nadolig. Papur ysgrifennu? Wel, ie. A wi'n cofio wedyn, rhyw Nadolig, fe ges i bensil. Pensil? Wel ie, i dynnu llun ar y papur sgrifennu, ond yn hoff anrheg i oedd oren. Oren? Ie. O'ch chi ddim yn joio Nadolig ten? Wel, joio? O'n wir, o'n i'n joio Nadolig. Be o'ch chi'n joio te? Wel, o'n i'n cael twrci. Ni'n cael twrci hefyd! Ond o'n i gyd yn dod o amgylch y ford i fita. A ni hefyd! Wedyn o'n i'n rhoi anrhegion i'n gili. Fi'n rhoi anrheg i Greta, Mam a Dad. Ac o'n i'n canu carole. A ni hefyd! 'Na'r ffordd o'n i'n dathlu geni'r Iesu. 'Na ffordd ni'n dathlu hefyd! Te wedi newid dim! Na, Martha fach, 'dyn nhw ddim wedi newid dim. Diolch yn fawr, Nadolig Llawen! Wel, diolch yn fawr i chi'ch dwy. Wel, Nadolig llawen i chi'ch dwy. Nadolig llawen! Ti'n gwybod be, Greta? Be? Fi'n lico oren.